24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acer cu un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di diesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno, na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibu pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs i demas informashon. Traha duro, sinti bon ku Cuts and Curves. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dòt kòm pa mas informashon. Fresco fresco, bo tin gana di captura e smaak di nos mesun lama? Na Anchor Fish nos ta sirbi solamente e platonan di pisca local, fresco fresco. Nos cushina ta varia segun temporada, e prueba ta den e smaak. Y no lubida, local ta disfruta di binticinco por ciento di descuento. Sinti e diferencia na Anchor Fish. Fresco fresco, unda frescura ta topa lama. Tired of the same old meals? Switch things up with Gigi to Go's Garden Fresh Meal Plan. Fresh, high quality meals delivered right to your door, five days a week. No more grocery shopping, no more meal planning, just real, wholesome food designed to fit your lifestyle. Customize your meals and enjoy the convenience of fresh, ready to eat dishes and make mealtime a breeze. With a simple one time delivery fee, you're all set. Garden Fresh Meal Plan, fresh meals delivered. What are you waiting for? Canal nobenta ta presenta Nobenta Grado, bo kompas den notisia. Un felis merdia awe djaweps djishete di juli binti bintisinko ami ta Jenny Dirks i aki nos 90 grado ku ta bo kompas kaminda nos ta bai trese tur e notisianan ku mas ta interesa bo. Kòrda tambe bo por follow nos ariba Facebook, Instagram i bo por WhatsApp nos na 568 9000. Nos ta tambe ariba cable kanal 432. Awe nos ta 17 di juli ataki nos titularnan pawe. E Prome Minister Mike Eman a ricibi un briefing extenso riba e buskeda riba lama di e cuatro personanan perdi. San Nicolas Business Association a entrega plan pa desaroyo di ex refineria. Y tambe awenochi lo tin un bunita anochi cultural di tambú na Biblioteca Nacional. Y Santa Rosa ta sigui encorasha plantacion den cura. Esaki y mucho mas nos ta bay tin tambe nos noticianan internacional, entre otro nos tin un noticia for di Colombia caminda un famia ta muri misteriosamente na e area di San Andres den un hotel. Y tambe tocante Europa, nos tin tambe tocante nan calornan extremo cu nan ta pasando den dje momentonan aki y nos lo culmina cu nos noticia positivo y educativo. Laga nos continua. E manera ya nos a caba, um, keto bay, nos ta en espera di haña un noticia tocante cuatro personanan cu ta perdi ariba lama. E Prome Minister Mike Eman a bishita Marinierskazerne pa haña un update oficial riba e búskeda. Uh, na su salida, el a indica cu el a ricibi un briefing completo y cu e esfuerzonan ta intensivo. Segun señor Eman, esaki ta un di operacionnan di búskeda mas grandi den e historia di Aruba. Un briefing hopi completo, miembronan di Kustwacht tambe ta bin, señor Solonier, Kirindongo y señor Perez Gentil a duna mi un briefing hopi hopi amplio, un trabou hopi grandi ta worde haci durante di prome dia caba djadomingo cu a inicia cu e buskeda, pero awe por bisa cu e ta un di e buskedanan di mas grandi por ta den historia cu a wordo haci, pasobra y ta wordo haci na e momento aki tin e avion di Kustwacht ta bulando un trayectoria hopi grandi na costa di Colombia. E fregat di Hulanda ku tabata na direkshon di Haiti a wòrdu hibá na e kosta di Colombia i e fregat ei ta partisipando aktivamente den e búskeda den e momento aki. For di e fregat a sali un helikòpter i e helikòpter ei tambe ta partisipá den e búskeda i na e mesun momento pa lokual ta trata esfuersonan privá tambe tin Un Beechcraft ta bulando y cu gradicimento na señor Ruben Cruz y esnan cu a pone e Beechcraft aki na disposicion di e famia. Ta haci cu tin un sondeo dobel pa locual ta trata avion. Tin e sondeo na e momento aki tambe cu ta tumando lugar of cu a tuma lugar cu e helicopter y e fregat tambe cu di Hulanda cu ta participando of di Reino Holandes cu ta participando. Un esfuerzo hopi hopi grandi. Nos tabatin kontakto tambe ku Kustwacht pa lokual ta trata kon ta sigui i den Colombia lo bai hunga un ròl ainda mas intensivo si awe no yega na e búskeda ku un resultado ku nos deseá. Pero mañan ta mañan, nos ta focus awe ariba awe i awe e búskeda tin un intensidat hopi hopi grandi i nos ta krusa dede i ku orashon ku esaki por resultá den algu. Ta tin diferente momentonan ku ta tin indikashonnan, ta tin un salbabida ku tin un potrèt di djele ku mi por a mira tambe. Famianan a wak e potrèt i no ta pensa ku e ta di e boto, pero tòg posiblemente lo hasi un esfuerso tòg pa haña e salbabida ku e fregat den bisindario ta mira unda Por ta ainda por haña e salbabida ei pa tòg mira mas di serka e ora i no un potrèt kiko e ta kontené. I asina e búskeda ta kontinuá na e momentonan aki i mi tin ku duna palabranan di rekonosimentu na na Kustwacht i tambe awe nan a reuní ku e famianan i lógikamente e tenshon ta grandi. Tabata tin un petishon tambe pa un satélite. di Europa, di Hulanda wordo envolvi den e diferente sondeonan cu bo por haci for di e satelite y e peticion p'esey tambe a wordo haci y awe a bolbe reafirma e peticion ey pasobra a bin atrobe e peticion pa mira sigur sigur si e satelite ta wak algo. De prome dianan imagen di satelite no tabata kla pa detekta un boto di e tamaño aki. Sin embargo, a tuma akshon pa pidi e potretnan for di e fecha eksakto ku e alarma a wòrdu duna pa asina analisá e imágennan i intensifiká e esfuersonan di búskeda huntu ku CMO i Kustwacht. Bo ta tin promé resultadonan òf promé kontestanan ku a haña di e satélite ta ku e no por mira un grandura di un boto asina, pero tòg awe nos a komuniká via di CMO, via di Kustwacht tambe pa pidi un biaha mas pa e potrètnan ku e satélite ta saka ta bai bèk te na e djasabra ku e boto a wòrdu a bati alarma ku tin pèrdida di boto. Nos ta keda ku speransa, speransa i ku orashon na nos Kreador ku nos lo por haña e boto. Nos sa den historia di Aruba nos sa tin botonan ku nunka nos a haña, pero nos sa tambe ku nos tin botonan ku a wòrdu hañá i nos tin botonan ku a yega te na kostanan leu di di Aruba kaminda ku personanan a sobrebibí. Ke men ban tene e famia den orashon pa sosten pa nan. I orashon tambe pa esnan ku ta pèrdí na e momentunan aki. Anteayer a kaba mi a reuní ku e kònsùl di Colombia na Aruba. Mi tin ku bisa ku a move ku un rapides grandi pasobra korto despues ku mi a kombersá kuné el a yama señor Solenier tambe pa notifiká ku di su banda el a mobilisá algun aspekto ku Pa nos ta importante pasobra Kustwacht logicamente tin su propio contactonan cu locual ta e guardacosta di di Colombia, pero e consul a bay un stap mas leu y a comunica cu e otro partinan di defensa di Hulanda cu ta Marina Real di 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 Colombia y a mobilisa eynan tambe un atencion special pa locual ta trata e buskeda aki y mayan cu nos ta mas ainda. Si awe nos no keda kla den e área di Colombia nos ta spera di por haña un envolvimiento hasta di avion di Colombia. Pero ban enfoká un rato riba awe pasobra e solo ta halto ainda na shelu i tanten ke e solo ta halto na shelu avionnan ta bula i tanten ku avionnan ta bula fregat ta den e bisindario nos ta keda ku speransa. Segun hefe di Kustwacht Mark Solognier, e búskeda ta sigui intensamente den un área rònt di doshen mia west di Aruba. El a sigurá ku tur esfuersonan nesesario ta wòrdu hasí. Nos ta nos ta druk bezig, nos ta druk bezig i nos ta wak e seriedat di e kaso tambe i pa ku esaki ya di mes no tin vakansi. Pero nos kier pa pueblo di Aruba sa ku nos ta hasiendo tur nos esfuerso. Pa cu e caso aki. Awor aki nada mes as we speak e search area ta mas o menos un doshen mia west for di Aruba cual ta basta leu y manera Prome Minister a geef aan e ta den e search area di of tenminste den e search and rescue area di Colombia. Sin embargo, nos tin hopi unidad presente na e momento aki as we speak y nos no ta perde speransa y nos ta haci tur locual cu nos por haci. Y papiando di e unidadnan, e dash cu ta di mainta den halto, e fregat cu su helicopter tambe cu ta bezig ta patruya avionnan comercial. Ke meten diferente diferente unidat ta bezig den e den e den e search aki. Tin dieshete aña ta traha, mi kolega manda mi tin tin tiki mas pero no di e magnitut aki nos no nos no a hasi. E nos ta spera nos ta spera riba un final positivo. Sigur nos ta tin nos tin bon kontakt ku nos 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 partnersnan na Colombia. Di mes tambe e ayuda di parti di gobierno pa locual ta trata e contact cu consul ta yuda pa asina pone poco mas presion pa saca unidad pero di banda di guardacosta mes nos ta nos ta hopi atento pa cu Colombia y pa cu e inzetnan di nan unidadnan. For di e yamada no a sali un necesidad di auxilio. No, nos no a saka, e wardakosta no a saka un nesesidat di ousilio for di e yamada. Normalmente den un yamada tin tin sierto protokòlnan den den mundu marítimo ku ta ku ta mustra ku tin un pániko, no, i esei no a wòrdu saká tenminste afó di e yamada aki. Sinembargo, djadumingu mardugá mainta ora manera ku nos a haya e melding i nos a aktivá nos a aktivá mesora. Korekto, nos a kontestá bèk pero nos no a haya niun nos no a haya niun kontesta. Y señor Querindongo a bisa cu e operacion di buskeda ta un caso sin precedente pa su experiencia di mas cu 20 aña. Aunke magnitud ta grandi, tur e esfuerzonan ta sigui pa por haña claridad y resultado. Esa un di e casonan di mas grandi cu mi por bisa mi mes tin experiencia cune. Locual cu nos ta bisa ta cu E esfuersonan tabata hopi intenso, hopi ora, hopi oranan di buelo, hopi energia hinká den henter e kaso pa purba modo di haña klaridat riba lokual ku ta pasando. Nos a duna, manera nos a splika, tur ku tin fe djadumingu mardugá, manera Mark a splika borati ku nos a haña e melding, nos a kuminsá hasi inzet mesora. Mesora nos a saka nos botonan, laga kontrolá, tira bista na tur e marinanan. Nos a plania nos avionnan pa kuminsá bula promé ku sol a sali. Nos a pasa pues práktikamente tur e dianan aki. Nos esfuerso tabata di for di mainta tempran te ora ku sol a baha. Nos a hasi nos búskedanan. Awe ta di kuater dia intensivo tras di otro. Nos a yega na un punto kaminda asta nos tabata tin dos avion. Ma den laira na mesun momento dedica of planea pa traha riba e caso ya y nos ta buscando na tur posibilidad, nos ta buscando boto, nos ta buscando tur loke cu nos por haña y mira cu por duna nos un indicacion mas precies pa nos por pone tur e puzzelnan hunto pa por conclui precies kico kico a pasa of con a pasa. Cu ya e area ta den e area di Colombia. Despues di Colombia e area ta bira di Panama. Ya, pero e ta bai ora Colombia tumele over, sigur sigur e ta bai tuma un par di dia, bo comprende, pa asina e por bisa ki ora e ta determina ke ta bai Panama. I pa Kustwacht ta mantené komunikashon direkto ku famianan, pa nan e ta primordial. I durante operashon nan ta duna update dos pa tres bes pa dia, informando riba progreso i e siguiente plan di akshon, vosero di Kustwacht ta elaborá. Manera tabata semper nos prioridad, anto esei a splica for di inicio, en berdad pa comunica cu nan ta primordial pa nos. Nos haci esaki for di djadomingo meinta, ma tuma contacto cu nan anto aproximadamente dos pa tres be pa dia ta sòru pa bel nan, aunke no tin nada nobo di informa, ta simplemente pa mustra nan cu nos ta ei tambe. Tende nan, anto bisa nan kiko ta e siguiente plan pa e siguiente dia of e siguiente search moment. Ku prensa tambe, kada be ku nos por, nos ta en berdad informá. Na fin di dia mi ta purba di duna un update ku nos ta buta riba nos medionan sosial. Dus e komunikashon nos ta purba di komuniká zoveel mogelijk. Iniciai tabata vocero di Kustwacht Perret Gentil. Oyentenan kier a recorda bo cu haci bo cos de Florin Card efectivo di CMB ta bo tarheta di compras local. Y tambe pasa na New India Assurance cu ta cla pa cubri bo den tur loke ta necesario pa bo seguro di cas, bo seguro di auto. Hasi e paso sabí i kumpra bo seguro i wak bida ku un sonrisa na New India Assurance. I tambe pa keda den forma, keda den estilo, pasa einan na Cuts and Curves, nan ta habrí te ku dies or di anochi. Pa bo kumpli ku bo meta di bo kurpa, Cuts and Curves ta kla pa yuda bo pa logra esaki. I si bo tin hamber i ta anhelá un pan saludabel ku e balans perfekto di proteina i berdura, Pasa un di e shete sukursalnan di Subway i pidi bo sòp awor aki mes. Fresko, saludabel i bo mes ta skohe tur kos ku bo kier den dje. I si bo ta buskando un lugá pa kome, bo ta haña un otro tambe na Playa Linda Resort na Palm Beach, kual ta Garden Fresh, kaminda ku bo por yama nan tambe na sinku ocho seis nobenta trinta i dos. Puntra nan pa kualkier, sea ta bo breakfast, lunch òf dinner. Ya ku nan ta habrí for di ocho or di mainta te ku nuebe or di anochi i tambe nan ta ofresé pa bo risibí bo kuminda fresko te na bo por di kas òf ofisina. Dus djis yama nan sinku ocho seis nobenta 32 pa mas informashon. Y pa e pisca local fresco fresco, bo ta haña esaki na Anker Fish cu ta keda dilanti terminal di crucero. Como local bo ta ricibi 25 procent di descuento riba full e cuenta y haña bo pan bati hasa cu keshi gratis acerca door di menciona 90 Grado bo compas de noticia cerca nan. Habri di 10 unor di mainta pa 8 or di anochi. Anker Fish. Y laga nos continua cu mas noticia local. Titula San Nicolas Business Association ta entrega plan pa desaroyo di ex refineria. Errol de Freitas, presidente di SNBA, San Nicolas Business Association, a anuncia cu nan lo entrega un plan formal na gobierno di Aruba tocante e futuro di e tereno di e ex refineria. Segun de Freitas, e idea pa desaroyo ta existi pa hopi aña scapa. Y un di e propuestanan ta un proyecto di marina na Rogers Beach cu por trece un tipo di turismo cu San Nicolas tin gran mester di dje. E plan ta inclui varios ideanan strategico pa stimula economia y crece e area. Mi ta kere ku el a kuminsá, pasobra bo lo weta di e konstrukshon ku a tuma lugá e tempu ei ta eksistí. Nos tin kontakt ku dos representante ku kier trese un marina. Un super yacht harbor, ya, na kabes enanan na na e parti west di Rogers Beach, sufisiente lugar pa nos pone un mega un mega yacht marina ku outomatikamente ta bai trese un tipo di klientela ku San Nicolas mester. Nos ta entregando na gobierno un plan kompleto di tur e terenonan di refineria di mas o menos seis aña di estudio ku nos a weta tur e posibilidatnan ku e profeshonalnan den área ei pa Pa facilita gobierno tur e reglanan cu nan ta cana den dje. Pasobra berdad bo tin cu, nos tin cu haci parti di e refineria limpi, pero tin asina hopi cos cu nos por haci riba terenonan di e refineria. Anto e planan di e temponan enanan e ta posibel, hopi di dje ta posibel. Awoki nos tin cu, nos tin cu midi kico ta posibel y na unda. Pero atrobe nos, nos tin hopi confiansa. Cu cu e e vision di San Nicolas cu nos a bay entrega cu cu tin tur e ingredientenan nos no a faya ningun parti di dje e ta dividi den cuater area den area di e downtown San Nicolas e ta dividi den e e e e aspecto di colony di e terenonan di e refineria y e overignan pasobra nos tin un relacion cu Pos Chikito nos tin un relacion cu Sabaneta cu den un samenwerking. Te men ami ta bisa mi mes tur cos a stem af cu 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 mi fe cu nos fe cu tur e team cu a traha hunto cu esaki lo haña atencion di gobierno. Mi ta spera esey tambe. Segun Eroldi Freitas, presidente di San Nicolas Business Association, varios inversionista ya a mustra interes firme pa desaroyo den San Nicolas. De Freitas a indica cu e gruponan cu nan mes no ta pidi nada, Pero a bini pa mustra e ideanan y un vision cu e inversionistanan tin pa lanta e region. Nan meta ta pa trece progreso y oportunidad pa San Nicolas. Wel, den nos vision, ami ta sigur cu nos tabata un di e gremionan cu no a bin pa pidi nada. Nos a bin pa duna, nos a bin nos a bin pa mustra caminda nos tin inversionistanan ta warda. Nos tin un grupo ke ta parti di un growth fund pa ke riba nan ku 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 tin kos pa hasi, ku nos tin kona ku nos ke mustra gobièrnu ku nos por hasi, nan tei. E ta gewoon pa nan tuma pa nan tuma den e aspekto aki di lokual gobièrnunan ta hasi, nan tin ku yuda nos ku infrastruktura, permisologia, right? Anto e vishon tin ku fit. Ya, mi no ta kere, mi tin ku bisa esaki tambe, mi no ta kere aktualmente ku tin un persentahe hopi haltu ku tin mineralnan den nos subsuelo ku e tempo di di e refineria a bai. E ta bai ta den e ta bai ta hopi mas chikitu pero e efektividat lo kambia ful e kosto di bida na Aruba. Ke men nos no por kita di esei pero tin hopi otro industria entre otro e super yachthaven einanan. I hopi otro ku nos por hasi ante e inversionistanan tei. E tei nos konosé nan i nan ta warda pasobra na final di e dia ta ta ku gobiernonan tin ku sinta. Ami tin ami tin speran ami tin bueno mi tin un eksperensia ku loke no sosodé loke no sosodé den un termino di gobierno den dos aña e ta difisil pa e sosodé den e resto di e kuater aña. Ke men ami ta imaginá mi ku si nos bai ando pas awo di biaha. Mi ta kere den prome tur simia ku nos planta den dos aña, mi ta sigur Ku na e yegada di e di kuater aña, nos por weta hopi frutanan di dje. I e frutanan no ta karo, pasobra nos tin nos tin invershonistanan ku ta bin kubri esei. Nos no ta pidiendo gobièrnu nada mas ku permisologia i infrastruktura. I atrobe, anos di SMBA nos tin e konfiansa ku nos lo sinta ku nan i ku nos por kick off kosnan pa move pariba di brug. Y den otro noticia, KVK a registra un aumento den e cantidad di companianan nobo durante e aña. Y segun e director Martijn Balkenstein, esaki ta un desaroyo positivo, pero e mayoria di esnan ta negoshonan chikito maneha pa un of dos persona. Kompanianan mas grandi tin interes, pero ta enkontrá opstákulonan ku no ta den man di KVK sino di Economische Zaken. Balkenstein ta enfatisá ku kooperashon ku otro instansia ta nesesario pa duna impulso na e kresimentu empresarial grandi. Punto ku nos ta nos ta wak si ku e kantidat di kompanianan a subi tambe e aña aki. E aña aki el a subi new companies tabata 1442 y mes tur aña tambe bo tin cancellations, companianan cu no ta make it, pero e cancelacion tabata mas abou cu loke nos tabata tin na 2023, e tabata 709 so y e cantidad nobo tabata 1442. Esey kimen cu awor aki nos tin mas o menos 21 mil companianan activo, loke ta Hopi bon, ta hopi varia. Di mes tin un development na na San Nicolas. Mi no tabatin tempu pa dive into it i wak anto kuantu kompanianan nobo a ta bezig pa establesé nan mes na San Nicolas. Mi por hasi esei den un siguiente entrevista. Pero di mes esei ta di expect pasobra un momento ku e hotel ta a habri bo por expect mas mas komersiante ta bisa ey ta un chens. Aunke e ta un all inclusive, bo sa cu toch lo trigger mas actividad economico rond e area ey. Momento cu nan ta voldoen na tur e requisitonan, esey ta pa nos loke ta prescribi den ley y e ROPV, e ora ey pa nos no tin problemanan. Pero si nan mester pidi permiso, nan mester check esey cu mi coleganan na Economische Zaken. Un investigacion recien entre comerciantenan a mustra cu companianan grandi ta enfrenta mas presion financiero, logicamente. Segun e resultado, entre mas grandi e compania ta, mas hende mester pa traha y automaticamente mas belasting mester ser paga. Y esaki ta e motibo cu hopi empresarionan ta dicidi di keda chikito. Y e preocupacion ta indica un necesidad di regula e impacto riba kresementu empresarial. E ta kontinuá Martin Balkenstein. Hasi un survey bou di e sektor komersial kiko ta stroba nan i nan a bisa puntonan ku basikamente si mi ta bai bek den mi history mi a bin biba aki na 92 i mi a skucha tur e temanan di tempu ei kaba e tax system ku ta un problemátiko, e gastunan haltu di pa operá, burokrasia, import, e gastunan pa importashon. Loke ta nobo si ta buska haña qualified personnel i loke mi a menshoná awor e decreasing consumer purchasing power, dus poder di kompra bai atras. Loke ta bon pa menshoná si ta ku E tabatin un kombersashon ku direktris di DIMP, Luen, ku ta bi ku ta indiká si e ta willing di di traha huntu ku nos i bin ku un survey pa determiná kiko anto ta asina moeilijk na e tax system, si e ta bereikbaarheid, si e ta e manera di pago, si e ta interpretashon, etcetera. I e meta na final ta pa inventarisá esaki i duna un town hall meeting huntu ku DIMP. Na unda nan por splika of klarifiká sierto konan i yuda komersiantenan. Esei ta hopi hopi bon. E high operating cost, Banko Sentral a indiká esei i mi no ta wak ku esei a kambia pasobra e mayoria di e gastunan na Aruba tin de ber ku e sosiale premies ku no a baha i e entrada i nos no por baha esei tampoko. Red tape, esei einan si mi tin un tiki speransa den sentido. Ku señor Geoffrey a indiká ku awor su kolega Gerlin ta tackle esaki. Nos sa ku gobierno di Hulanda a pone en prinsipio 4.2 milyon euro disponibel, pero di mes esei no ta plaka ku ta regalo, bo mester kumpli ku sierto rekisitonan, bo mester kumpli ku sierto KPI's, i momento ku bo ta prebe esei, e ora ei bo por haña den tranches bo ta haña e plaka. Tabata Martijn Balkenstein, director di KVK. Mirando e ora, esaki ta un bon ora pa nos pasa disfruta di un bon koffie. Dus mi ta recomenda bo pa bo pasa einan na Coffee Break, ya cu anan ta esun cu ta por duna bo e koffie di mas fresco, mirando cu nan mes tin e machinenan pa nan por roast esaki na Aruba y prepar'é pa bo. Nan ta keda na final di Caya Grandi, dus pasa einan, busca bo koffie, si bo kier bo ta trece pa nos kinan tambe na studio di di Canal 90. Y Aruba su department store unda bo ta haña tur cos bou di un dak, for di electronica pa cortina ta Lucky Store. Ta recomenda bo pasa sikiera awe of den weekend si bo tin mas chance, pasa na Lucky Store y busca cualkier artefacto cu bo ta buscando sea pa bo mes, pa bo cas of tambe manera nos a menciona electronica tambe nan tin un variedad grandi di articulonan electronico. Y ora bo subi caya percura bo keda den comunicacion y link up cu Setar creando conexion. Y si bo ta sinti cu e bista cambia y e bril no ta sirbi mesun bon mas, pasa eynan na Optica Moderna unda cu nan tin bril pa tur gusto, pa tur hende y nan tin e servicio vap vap. Haci bo cita awe mes eynan na Optica Moderna. Y nos ta bay un break. Keda ku nos, nos tin hopi mas. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un Subway. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di diesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo ta amante di koffie? Awel pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di diesnuebe nobenta i nuebe. Nos ta usa solamente koffie ku nos mes ta roast, asina garantisando shen por siento freskura di e koffie ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabièrna shete or pa seis or i djasabra shete or i mei pa seis or. Pasa Coffee Break buska bo koffie fresko awe. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kortina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinku aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emanstraat. Pasa awe mes na Lucky Store. Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifokal. Nos ta aseptá ku orguyo tur seguronan na Aruba. Ku propiedat i operashon lokal for di aña 1966, nos ta ofresé tambe parking lot gratis pa bo konveniensia. Bishitá Óptica Moderna awe, unda vishon kla ta topa kuido lokal. Wenta nos ta bek y laga nos continua di biasen aki cu nos noticianan internacional titula Morto misterioso di famia na San Andres. Un famia di Bogotá a wordo haya morto den un kamber di hotel riba e isla di San Andres siman pasá dia diesun di juli. Y e víctimanan ta Viviana Andrea Candro, su pareha Tito Nelson Martinez y su yu di cuatro aña Kevin Matias. Segun polis, no tin señal di violencia y e caso ta parce un caso di posibel intoxicacion, pero famia a revela e problema cu e camber for di prome dia caba cu nan a bin keda na dje. Ta tin un mal olor fuerte, falta di limpiesa y un ambiente humedo. E ultimo hende cu a mira nan bibo tabata tata di señora Viviana Orlando Canro cu tambe a haya nan curpa. Segun e, e kamber tabata tin un olor insoportabel i tabata tin sushedat den baño. Un dato nobo ku ta investigá ta un fumigashon ku a tuma lugar e mesun siman ei ku nan a keda. Hotel a konfirmá ku tabata tin uso di produkto tóksiko. Tèstnan di forenses i análisis toksikológiko ta sigui pa splika e susedido mas kla. E famia ta spera klaridat miéntras ku e komunidat ta lamentá e suseso tristu aki. Y comienza la velación de los cuerpos de la familia bogotana que fue hallada muerta en un hotel en San Andrés. En un comunicado oficial, el establecimiento reconoció que días antes del trágico suceso, la habitación que les dieron para hospedarse a las víctimas fue sometida a un proceso de fumigación. Michelle, la saludamos. Cuéntenos, ¿qué pasa ahora ahí en Quinta Camacho, que es el lugar donde queda la funeraria? Pues exactamente nos encontramos en Quinta Camacho, en el lugar, en una de las sedes de Capillas de la Fe, donde hasta ahora comienzan el horario de las honras fúnebres a esta familia que murió en extrañas circunstancias en San Andrés. En este momento llegan los familiares, amigos y conocidos de Viviana Andrea Canro Zuluaga, Tito Nelson Martínez Hernández y su hijo de cuatro años, Kevin, que recordemos fueron hallados muertos en extrañas circunstancias en un hotel de San Andrés. Es por esto que hasta ahora vienen los conocidos, los familiares, los amigos a entregar su sentido pésame a la familia de estas personas que murieron luego de haber hecho un paseo a San Andrés, esto en conmemoración del Día de la Madre, del Día del Padre, pero que desafortunadamente terminó en tragedia. Es la información que yo les puedo entregar por ahora en el lugar donde se están velando, recordemos los cuerpos de estas tres personas que fallecieron en extrañas circunstancias y que por tanto la fiscalía avanza en esta investigación. Recordemos que el hotel hace unos hace unas pocas horas entregó un informe donde aceptaban que hace unos días antes de que esta familia se hospedara en este hotel habían fumigado las habitaciones y que puede ser alguno de los indicativos, alguna de las hipótesis que pueden dar con la muerte de esta familia. Y continuando con otro noticia, calor extremo na Europa. Un studio nobo ta mustra cu e ola di calor creciente na Europa ta hopi mas mortal pa motibo di cambio climatico. Investigador di Imperial College di London a comprende cu e calentamiento global a triplifica e numero di morto den un periodo di dies dia entre bintitres di juni pa dos di juli den diesdot ciudad grandi manera Madrid, Paris y Atena. Temperaturanan yegando mas di 38 Celsius graden a causa mas di 2.300 morto, di cual 65% ta relaciona cu e efecto di cambio climatico. Awo adultonan mayor y hendenan cu condicionnan di enfermedadnan preexistente ta esnan mas vulnerabel. Expertonan ta bisa cu pa preveni perde mas bida, nan mester stop cu kimamento di fuel fosil, pasa pa energia renobabel y prepara e ciudadnan pa resisti e calor extremo. Laga nos scucha un reportahe. In Europe, the high temperatures aren't normal at this time of the year. Weather experts say they're usually in July and August, these temperatures, but here they are at the end of June now in Madrid and especially in Seville in the southern part of Spain, where the temperature on Monday is supposed to get to 41 degrees Celsius or 106 degrees Fahrenheit. Next door to the west in Portugal, Lisbon, same story, up in the 40s or more than 100, and uh, heat alerts across the country. In Greece, there was a big wildfire just before the weekend near Athens, near the Temple of Poseidon, that prompted evacuations. In Italy, Rome, Milan, Naples, on heat alerts, and the region of Tuscany thinking of limiting people from working outdoors in the hottest part of the day. And in England, the Wimbledon tennis tournament is due to start on Monday with the hottest, highest temperatures in its history. If it reaches 30.1 degrees Celsius or 86 degrees Fahrenheit, there will be mandatory 10 minute breaks during the matches. Imagina bo ta un calor e ora bastante halto pa loke ta trata Europa. Y laga nos continua cu e siguiente noticia internacional. Partner clave di coalicion di Netanyahu, ayana na Israel, ta bandone lagando e cu minoria den parlamento. E partido ultra-ortodox Shas di Israel a bandoná e koalishon di prome minister Netanyahu, lagando e ku un minoria den parlamento. E salida tuma lugá despues ku e koalishon di Netanyahu no por a sigurá legislashon ku lo a garantisá formalmente eksonerasashon amplio di servisio militar pa partidarionan ultra-ortodox, un tópiko sumamente kontensioso. Minister di Shas, Michael Malkieli, a deklará ku bou di e sirkunstansianan aktual, keda den e gobièrnu i partisipá aktivamente komo un partner ta inviabel, referiendo na e persekushon di studiantenan di Tora i e impase legislativo. Una bes ku e renunsiá di Shas drenta na vigor, E renunsia di Shas drenta na vigor, e koalishon di Netanyahu lo tin 50 di 120 asiento di Knesset, meimei di skarsidat kresiente di trupa i un guera di 21 luna na Gaza. E renunsianan ta mira e outoridat di Netanyahu Pero ta improbabel ku nan lo stòp e diskushon kontinuo di paro di fuego pa Gaza. Sinembargo, su dependensia riba miembronan di koalishon di ekstrema derecha ku ta oponé na konkluí e konflikto miéntras Hamas ta sigui eksistí, lo oumentá e preshon riba dje. I den otro notisia, e pida mas grandi di planeta Mars hañá riba Tera ta balorá na 5.3 miyon dòler na un destaho na New York. Asina mes, un meteorito ku ta pisa 54 liber i ku ta originá di Mars A wordo bendí pa 5.3 miyon dòler na un destaho di Sotheby's, hasiendo esaki e meteorito mas valioso ku a yega di wordo bendí. E meteorito kolor kòrá-maron, konosí komo NWA, ta 70 por siento mas grandi ku e siguiente pida mas grandi di Mars rekuperá riba Tera i ta representá kasi 7 por siento di tur e material di Marte aktualmente presente riba nos planeta. Cassandra Herron, visepresidente di Siensia i Historia Natural, a deskribí e meteorito komo inkreibelmente raro i a bisa ku esaki no ta djis un hayasgo milagroso, pero un sèt di datonan masivo ku por yuda nos deskubrí e sekretonan di nos bisiña planeta kòrá. The biggest Mars rock on Earth has a new owner. The 54 pound rock sold for $5.3 million at Sotheby's here in New York. The auction house says it's 70% larger than any piece of Mars found on Earth. A meteorite hunter found it in the Sahara Desert in 2023. It's incredible that it made it through and then that it crashed in the middle of the desert instead of the middle of the ocean in a place where we could find it and that somebody who could recognize what it was found it. The buyer's identity has not been revealed. Di otro noticia, un muher tailandes a wordo aresta pa chantagia monhenan budista mayor di edad. Polis tailandes a aresta Wilawan Emsawat pa supuestamente seduci y extorsiona por lo menos diesun monk, monhenan budista, di edad halto, recibiendo casi 12 miyon dollar den un periodo di tres aña. Nuebe monk a wordo kita for di nan funcion despues cu investigacion a revela 80 mil potret y video comprometedor. E scandal a sacudi e fe publico den e institucion budista di Thailand, loke cu a conduci na reformanan urgente di finansas dje tempel y leynan monastico. E caso ta destaca e contraste entre donacionnan grandi di tempel y estilo di bida cu ta ser spera di e monhenan. Now, in a rather bizarre arrest made by Thailand's police, a woman has been arrested for seducing, blackmailing, and trapping a string of Buddhist monks. Now, according to the reports, the woman would entice and lure monks into physical relations with herself and then later extort money to cover up the intimacy. Now, according to the Royal Thai Police Central Investigation Bureau, the accused Wilawan M. Soat, a woman in her mid 30s, has now been arrested on charges including extortion, money laundering, and receiving stolen goods. Wilawan's bank accounts reportedly received around 385 million baht, which is equal to $11.9 million in the past three years. However, most of the funds were spent on online gambling websites. The accused was also known to deliberately target senior monks for financial gain as police discovered that several monks had transferred large sums of money to her. At least nine abbots and senior monks involved in the scandal have been disrobed and cast out of the monkhood. The scandal has gained significant traction in Thailand and has rocked Buddhist institutions for the possible violation of celibacy by monks. While monk scandals surface a few times a year in Thailand, but they rarely involve senior clergy, unlike this affair. This case also puts forth the large donations temples receive, which are controlled by abbots, often at odds with the modest lifestyle expected out of the monks. Y nos ta continua e ora cu mas noticia local. Y avenochi lo tin un bonita anochi cultural di tambú na Biblioteca Nacional. E pueblo di Aruba ta invita pa asisti e actividad cultural special aki. Ta trata di un evento di tambú cu participacion di tres pais cu lo demostra nan cultura y tradicion musical. E actividad ta completamente gratis y habri pa tur hende cu tin interes den nos cultura. Tin un actividad cultural caminda cu nos ta bay tin un nochi di tambú, algo espectacular, un anochi caminda cu nos tin Venezuela, Colombia, Republica Dominicana, Corsou y Aruba ta bay haci un demostracion di tambú djaweps awo pa sheto di anochi nos ta cuminsa. Algo maravilloso, nos ta hopi contento cu tur e residentenan vooral Venezuela cu Colombia, Republica Dominicana biba akinana a acepta e invitacion y nan ta bin haci un demostracion di tambú e dia nochi ey. E actividad eigenlijk ta algo multicultural caminda cu nos ta brinda e paisnan latino e oportunidad di mustra nan talento, mustra nan folklor dor cu nan ta haya nan independencia tanto Venezuela, Colombia. Republica Dominicana ta net den e temporada akinan, anto conhuntamente cu Aruba y Corsou nos ta celebra hunto cu nan e dianan ey. Tur tambú di diferente pais tin diferente nomber y tin diferente sla. Temen esey ta loke cu nos e anochi ey ta bay demostra, e tipo di e ritmo di e tambú cu e paisnan ta demostra con nan ta tok'el y tambe con nan ta bail'e. Tambe nan ta bay conta e storia con e tambú a drenta nan pais. Ta invita e pueblo di Aruba bin presencia e anochi akinana pasobra nos ta haciele pa pueblo di Aruba pa asina por bin celebra hunto cu nos e nochi di tambú. Ta bay ta den hal di biblioteek, e ta bay ta di shete or pa nuebe or y mei di anochi, caminda cu e porta ta habri pa pueblo por bin presencia e actividad di e anochi aki. E ta completamente gratis. Se trata Glenda Maduro, coordinador di actividad di Biblioteca Nacional. E actual temporada di biento y stof ta pone presion riba matanan di fruta. Awo, segun Santa Rosa, e circunstancianan climatico por causa daño, specialmente na e porionan di e mata. Y pa evita esaki, Ta konsehá pa muha e mata na e rais i tambe supla awa riba e blachinan pa limpia e porionan pa e mata por sigui hala bon rosea i keda produktivo. Bini toki supla duru e matanan ta wòrdu afektá p'esei konsehonan ku nos komo Santa Rosa ta duna ta hopi biaha nan ta bisa muha bo matanan hawa nan kita e stòfnan diki ku tin ta evitá bo porionan di blachinan ta keda limpi. Kos ta bira un tiki ku tin tiki gasto pero semper windbreakernan ta konsehabel. Na Aruba windbreakernan ke men windskitnan ku nan ta yama e tempunan ya por wòrdu traha di palo, di shade cloths, tin windbreakernan natural ku nan ta planta matanan pa kibra e bientu ku ta bin pa bo pa bo plantashon. Awor ku bo tin matanan eksistente kaba, mi a bisa bo ta hawa nan, tipsnan tambe ta. Ke biento ta bo ta snui bo matanan. Hopi biaha awoki bo por tin chèns di kòrta bo matanan, snui nan, tene nan un tiki chikito pa e por evitá tur e e pasobra temporada di awasero ta bolbe bin bèk, anto bo e matanan ta bai krese bunita atrobe. Otro tambe tips ku mi por ku nos por duna ta mulch, ke men ora bo mira ta seka tambe e tera abou, bo ta muha, bo ta bisa bo a muha i e ya el a seka kaba pasobra solo, biento tambe ta hiba e aire, e ta hiba e humedat, e ta bai kunele. Enton ora bo ta bon pa pone mulch nan, bo por usa primer mulch nan natural, blachinan, bo ta usa mulch pone riba e tera, enton esei ta yuda bo tambe ku bo tera ta keda mas muhá pa mas largu tempu. Bo ta wak hendenan ku ta planta plantashonnan ègt kontrolá ta pone asta plèstiknan. Bo ta pone plèstik bora pa pa mantené e humedat bou di e tera. Tur esanan ta yuda. Santa Rosa keda aktivo durante tempu largu pa motivá siudadanonan, skolnan i komersiantenan pa planta den nan mes kuranan. Aunke e proseso no tabata fásil na kuminsamentu, awor nan ta mirando e resultado positivo pasobra hopi mas hende ta plantando i mustrando interes den sembra. Nos Santa Rosa a fasilitá un grupo di un meneer di Surinam pa duna Cursonan di hydroponics chikito tambe ta loke nos ta promove ora pa haci proyectonan chikito na bo cas. Keme nan e mesun compania ta bende e sistema chikito ne cu ta na bo e ora e productonan mas facil na bo cas. E ta darai ta e ta exigi material, e tin un costo cu nele na adelanta, pero esnan nan ta yuda ta esey. Coriente tambe ta loke ta bay tin mester pa e awa por drei. Hopi biaha e sistema hidroponico ne ta yuda bo den hopi matanan herbalnan. Tin hendenan ta usa nan pa mawa cilantro, por ehempel, e choinan, bok choy, pak choy, e tipo di berdura chinesnan tambe nan ta planta den nan. Hopi biaha ta matanan mas chikito ta wòrdu planta einan den sistema hidroponico. Tambe Santa Rosa ta ta konsehá un kos chikito na na bo kas, ku por ta un mata, baki, bo por tin promenton, bo por tin diferente tipo di berdura na bo kas ku ta yuda Tambe ku tur e gastonan di berduranan i frutanan ku ta bin djafó ku bo por tene na bo kas. I semper hopi hende ta bisa si e ta eksigí e ta eksigí awa pero bo ta usa bo tin airco bo tin awa di airco bo bo por usa recycle awa. Bo duna un mata su awa mene ke mester ta bo no mester duna hopi hende ta kustumá di duna mata awa di mas mene bo wak yerba ta krese rònt mene. E onkruidnan ta krese rònt, bo ta wak ku bo ta bes dunando bo awa, bo mata awanan ku dimas ku no mester. Ora bo koba un, ora bo planta un mata, ta semper ta konsehabel pa bo pone gordura abou, anto e tera ku bo a saka pafó, esei bo ta pone na laira bèk. Ku esei bo ta traha e dam, esei ta e tera duru ku bo ta keda. Anto pero loke ta e abou di mata na reisnan ta bo tin bo gordura, bo tin loke bo ta pone vitamina ku nel, esei ta keda vòrter abou. Esei tabata Ludwig Rasmijn di Santa Rosa. I kier recorda bo ku hasi bo kos De Florin Card efectivo di CMB ta bo tarheta di compras local. I pa un seguro di kas bon protegi, un seguro di auto bon cubri, New India Assurance ta kla pa cubri bo den tur esaki. Laga nos pasa asina aki pa nos noticia educativo titula Efektonan di no ta aktivo òf sintá hopi largu. No move sufisiente por kosta bo salud. Ta sona drástiko, pero asina e ta. Si bo ta sintá pa hopi tempu, esaki ta spesialmente pa esnan ku ta sinta hopi ora na trabou, no? Bo sa ke por trese problemanan manera enfermedat di kurason, preshon haltu. Obesidad, depresion. Uno cu ta hopi comun tambe, dolor di lomba. Esaki hopi di nos tambe por ta sinti, vooral si bo ta sinta no den e manera corecto. Y tambe trombosis. Trombosis ta e coagulo di sanger den pia, anto esaki por bay te na bo corazon of pulmon. Dus imagina bo kico tur t'e problemanan cu por trece ora bo ta un persona cu ta sinta hopi largo, pa hopi tempo, vooral si bo tin hopi aña sa trahando den sintá den un oficina, esaki ta algo cu por tin su efecto. Awor nos curpa ta traha pa move. Ora bo ta para, cana of haci exercise, bo sistema di digestion, bo sanger y bo corazon ta traha miho, logicamente. Awor con bo por keda activo tur dia? Un recomendacion ta, si bo ta traha hopi ora den oficina, para rato rato. i no sinta oranan largu regularmente. Usa e trapi na trabou en bes di usa e lef. Si bo tin lef, no usa e lef, usa e trapi. Ta konan chikitu ku bo por hasi. Bai kana un kaminda un rato ora bo ta den bo lunch break. Laga e kuminda baha tambe, esaki sigur ta yuda. Papia ku bo koleganan, por ehèmpel, en bes di manda un mail, hopi bia nos ta manda un mail, pero bo por kana bai serka dje den ofisina bai papia tambe i bis'é loke bo ke bis'é. Òf hasi un tiki yoga òf baile, kana ora bo ta papia na telefon. I por último, pasa den pasa na Cuts and Curves. Einan bo tin ku pasa. Bo tin te ku dies or di anochi pa bo pasa na Cuts and Curve, asina bo por hasi bo moveshon, keda aktivo i bo ta kita di tin e chèns di trese tur e problemanan ku nos a kaba di menshoná, enfermedat di kurason, preshon haltu, dolor di lomba, tur e konan kita kita si bo pasa na Cuts and Curves. Nan ta abri te ku dies or di anochi, dus eigenlijk dus bo tin sufisiente tempu. Sikiera un mei ora. Si bo ke bo ta just kana bai na Cuts and Curves di bo kas pa Cuts and Curves ya kaba ba hasi basta movishon. Dus konklushon ta, nunka ta lat pa kuminsá biba mas saludabel ku mas movimiento i hasi esaki na Cuts and Curves. I por ultimo nos ta bai sera ku nos notisia positivo titulá Investigadornan Ta purba maneranan nobo pa konservá mas kurason pa transplante. Ayera djaranson siruhanonan na Duke i Vanderblit a informá ku nan a desaroyá separadamente métodonan mas simpel pa rekuperá kurason pa transplante. E esfuersonan aki ta respondé na e demanda urgente pa mas kurason transplantabel Ya ku mas o ménos 700 mucha merikano ta join e lista di espera tur aña i 20% di nan ta fayesé wardando. E método nobo di Vanderbilt, usá den 25 transplante di kurason te awor, ta laba kurason ku un líkido friu ku oksígeno despues di morto sirkulatorio, evitando asuntonan étiko di reanimá sirkulashon di e donante. Dòkter. Aaron Williams a yama e método aki mas simpel i ménos kostoso, ku resultadonan di transplante komparabel ku téknikanan aktual, miéntras ku Dòkter Turek di Duke a señalá ku e aparatonan ku ta ser usá no por yuda kurasonnan di mucha chikito, kual ta e grupo ku mas nesesidat. Si e inovashon aki tin éksito, Nan por amplia disponibilidat di kurason di donante, yuda rekuperá e kurason disponibel i redusí mortonan di e lista di espera di transplante den adulto i mucha. Ban spera ku sí, ban spera ku nan por logra esaki. Oyentenan esei ta tur nos notisianan pa awe 17 di juli. Danki pa sintonisá 90 Grado, bo kompas den notisia. Kompañá mi un bes mas mañan diesesor di mèrdia, mañan ta ya kaba djabièrna, aki mes na Kanal 90 òf na Cable 432, live stream di Facebook òf YouTube page Kanal di 90 FM. Ku Desi trae control i producer Karina Wever, ami ta Jennerey Dirks. Pasa un felis atardi. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dòt kòm pa mas informashon. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servicio. servisio pa segurikas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo tabata sa cu musculo fuerte ta esencial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres localidad, na San Nicolas, Paradera y esun mas nobo, grandi y moderno, na Cerro Patrishi. Semper limpi y safe, cu variacion grandi den machine y staff amabel. Tin diferente pakete pa tur cartera y tambe descuento pa adulto mayor. Habri tur dia di siman. Pues no tin motibo pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves dot com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Ainda bo ta sinta ta wara pa servicio? Ban online! Cu Setar bo por regla tur cos digital! Den serio? Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta facil mes! Ban online, para mi ta para den rij mas! Mi servicionan di Setar regla for di cas! Paga bo cuenta cu Pay.awe, paga online cu online banking, regla servicio cu Setar WhatsApp, regla mas cos na Setar kiosk. Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij. Ban online bek. Ban online, facil mes. Mi ta paga mi cuenta facil mes. Setar. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinko aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emanstraat. Pasa awe mes na Lucky Store! Binticuatro ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.